Gallia est omnis divisa in partes tres quarum unam incolunt Belgae, aliam Aquitani, tertiam qui ipsorum lingua Celtae, nostra Galli appellantur, hae omnes lingua, institutis legibus inter se differunt. Gallos ab Aquitanis Garumna flumen, a Belgis Matrona et Sequana dividit, Horum omnium fortissimi sunt Belgae, propterea quod acultu atque humanitate provinciae longissime absunt. Minimeque adios mercatores sepe comeant atque ea quae ad effeminandos. Animos pertinent important, proximicis sunt Germanis qui trans Rhenum incolunt, quibus cum continenter bellum gerunt. Quae causa Helveti, quoque reliquos Gallos virtute precedunt, quod ferre quotidianis pro eliis cum in Germanis contendunt, cum aut suis finibus eos prohibent, aut ipsi in eorum finibus. Bellum gerunt, iorum una pars, quam Gallos obtinere, dictum est. Initium capita flumine Rodano, continetur Garumna flumine, oceano, finibus Belgarum. Attingit etiam ab Sequanis et Helvetiis flumen Rhenum. Vergit et septentriones, Belgae ab extremis Galliae finibus oriuntur. Pertinent ad inferiorem partem fluminis Rheni, spectan in septentrionem et orientem solem. Aquitania, a Garumna flumine ad Pyrenaeos, montes etiam partem oceanicae est ad Hispaniam pertinet. Spectat inter ocasum solis et septentriones.